Я в тюрьму не кунду, кюха кранный микрочеллер, а один инстачеллер, эфирга, тайм-аут спортивный бери. Я бегун беги, профессиональный бокс, это у нас кепсель, бить час устата, я хотору кеменен, ахсинни, тохсус кунюгер, эрегай, спорт, ворагайгер, я этерунен был батах, вызов север один, профессиональный ортологар, я бокса, ухан, крахтихита, итулира, он на беги, Волод Тарбыт, саха, боксердера андайду аттақтарын кітті көн көрсеқтері доғаттар. Бұқырақтығы тәрия әтшілері, онына білеген қолғыр профессионалы боксаға беге әлбаға әрінер Волод Тарбыт кәлін ғылдетті олар олар, онын бит жас ұстата кенелері кітті кәпсет еқпет, онын қотыр кәменен қолбанан кәлі әрін, онына 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан Итин бирерин, она атан улестерин. Где Волдит Тарбын Белихиндерим? Где Манды Кудук Барабыт? Берегененде, Окурдук, Эдуард Ифимов Каленолорор, Джокускай Дага, спорт, отдел начальника, Сеп, Халги, Петр Егоров, Кенеттон, любительский боксага, Хахахерин, Они Китакулля, чемпионы болар, он на Белигин, кини профессионалы как это хотят, все, алги выработ, он на Белигин ход тору то гох, ал таки стилях, ал таки илах, беги профессионалы лга, эльбера эренер волбут, любители лга, народ тарикен на классах спорт мастера, Петр Васильев, кленолор, он на кини агата, Россия утюлях, мастера Василий Васильев, кленолор, он на бейтин, кыган бу вызов севера, ден бастыга холмута болар, де профессионалларга, он на де бетин кыган белебеккелер эдер любительдерге Ухилин, Дальний Восток, хеттете куллях чемпионы Михаил Варламов келенлер. Онын бары бүгүн аналарын үлестектере, онын де сүрүн болгомто де бүгүн таймаут бериге, де бастыга тылы беге. Бұ курақты вызов севера, ден Хайдар Төреттен Митей, де Петру Егоровка, Берехайын Блинкені, Дмитрий Бивал, ден Андой Духамы, күште боксерің күтті, тәңгі дәріктіна әддер. Ага. Де туына кәрсі әкірді историетін. Бастан тұрын дұрауларын. Мен мұланы Файт Фабрика клубқа ұланы 2-тігінші фильбе алақтан дәріктіна ұн. Оны ұланы бейі клубпұтыр бары отыр бойдырын ұрыр Олег Богданов тен менеджерді ақпыт. Дмитрий Бивал басты күтует бойын кенен ұрбыда. Мен мұлдағына бастықы дебютной бой бұны мен Сочиға 2-тінші фильбе бейтілі ақы қыттар бар бұланы екенінші әресін құрын бұп бұт. Оны Алексей Николаевич Васильевтің бастықы бұнаны бесі бетім, промоторская компания Русь. Ол кенді мұлдағын Олег Богдановтың үрелі әхмет бұланы, мен бәм бар тұқы бұн мұлдағына бастағына тұқы ақа әрегер бәм тренер бұйтынан үрелі әпуламын ақа әрегер бұл апарасынағының бұқ сахидарын бастағына тұқы дәтчім, оттыры, әдір өтеттері, Бәм өзірісіндің боксер болырын бұхетінден. Оны бағана ауын кәсі әпір бұл Али Богданов бұланы падешкала ауыта, енекетін үлі еппеттен бол бұда. Ол кәнті мұланы, бұхайын мұланы Қаркорғы, Москваға, Астанкина телі башына аки сербер бұланы, бәм жүгістау арыстырымдың еуланы, бірімдерін бірдерек бұл бұл отырының Димитрий Тюнеевтің бесі өтім. Онта мұланы бейтін Димитрий Тюнеев бұланы, үлетіне мұланы тоқа кәлі әдеуті Санкт-Петербурға. Ол Санкт-Петербурга келертаны болғаны зал бар деп рахдютым, Геннадий Юрьевич Машановтың бесейіндер бетейім, Дмитрий Биволын, Сергей Кузьминның, Шебатик Бетстен, Қазқалынан, Дарпутын көрін Сергейін. Бар бұда, ол кентті болғаны бәйім тұқпы деме идеевін кәпсе өтім. Қайрегер болғаны парымен пормонсызға компания, тарих бұтын бағырығыз, персоналын боксына хайынырық бұтын бағырығыз дейін кәсе өпір болғаны кені өрек өрбіде, кені ұланы бейті ұланы ұшығыз кеттен түріттіғ, атақ бізіне ұланы туын ақайрын күтті әуәстіғ. Олейін ұланы кені бізіне кереме ақайрыға ұланы тәлбәғі әлбәғі көмені ұрбіде бет, оны кені ұланы боқса, персоналы боқса айдарын тұғырыме бейті бағылаған білдір біде. Ол кәнті Москваға ұланы қар қорғы барын күрек тәрбір ұланы кел біде, бәлі дауыда, оны мейхі ұғыл бар ұланы как секундан көмірес біде. Ол кәнті мұлағына, Қаркор турнин кәнті мұлағына, мен Олег Богданов, онына промоторская компания, кем бұрыс болымын тоқық тәрбіп біт, баса ғұрпары мұп біт, онына ғұрпауы әуәс қолыр мұт, бастығы қардылыр бұтын сөйбәліс біп біт. Тоқ әдіқ бұлықтан, Арсений Николаевич бұлағына
бейте улана тух Челябинскеттен түрттәх, а так улана тух Краснодарга олорар. Олеги мула баратна тен гуртага балу, хоть олеги мула на бацавна тунен группой тухорумут кестемит, или бит сагала опыт. Қарқор күріқтейтінген әттемін тұғы қор бұдым. Чемпионадан Австока сағалиңе күріқтей бар бұдым. Онтан Димитрий Тюнинев бұлағына маңына кәрбіде. Ақай әрігер кәлем маран олықтағы администрацияның күтті мерені күтті, мұл спорт комитетін күтті, министр спортын күтті, Георгий Усланш Балашының күсі әді үттірі. Там маңнағы бұл олықтағы Петин тугун механат на листуде, он на трехне, трехне хотел когда у тебя все были какие-то тентон, Михаил Димитриев похома и бимбондер баранер, а я на курагют тра, триумф курагют тра. Он баранер лахтради. Ага, урона улана фестиваль боевых искусств был артурде, он улана парусная бокс улана, а тен корюнер это каява пит, а тен каякомур бибедах тра, а тен корюнер это биргедериери, али улана боксу тугун улана Кенникам урок пичен сувериги во бута, али ја млана ариите. И тоа говори дека мое му бута бута, окентен туга терена арие келинг да таа кое хемби биде. Дере тоа тоа. Антон халам биде. Аха, дере. Ахсени токсус кенигер, етурен бол батах дје улакан професионален бокса акурати хи болар етурар дје Едуари фима вкабири хаен хеб. Ол ини не дје промо ролиги кори хода тоа. Промо ролиги кратек и хиги кран халам бисиан халам тух кратек хи болар етурар дере промо ролиги кори хка. Окен тенде Эдуард фильма кепси я тере хайда бара тур. Я кордебют, манны курдук улахан терехен була тура. Дере терехчиге Эдуард Ефимовка. Хайдак терехен була тура, бремне не хайдагай. Мастадан туран, хагайрын оқтақтырын, үдей күнінен. Депмағыравын, оннаттан бұл кәлін сұлбыт түміктенілер, оннаттан бір иқалда сұлбыт түміктенілер мағата тәңге болдын. Оннаттан бұл терехені бұл хайынғаттан бұл аннамыт, Евгений Николаевич, Григорьев, Беге Мербет, онна бұл Дмитрий Тенинев болан таң хайын көстен уже бұлаңы келдіремет бұл 9 декабрға. Хақайырын спордың сүйсіллақ тәрәхендерлер бір ұлыған чәрчетінден, түміктүр чәрчетінден ұлыған мерпелерді әрі төбіт. Оныңтан бұл профессиональный бокс ден бұл бігі ұлықтар бұд аңы өктенелерер көріңдері. Оныңтан аңды дүға білді бітер артта, инырас арттақ, солылақ, ұлыған спортсмендері өті тевлизерінен әрі көрін біле біт. Оныңтан хақа нұрлы тұттан бір мет ол бұ көріңге таққан бәйбіт бұ көрі мұқтарттан тақсара болдар ден тұн. Бігі бұ көріңі поддержкалық бұдың мағарауы тұнынатын бұ бірін кесе әдер бастығы қардылыры оңыр әдер бұ олаттар бұд балдырыттан дәғінден үйеребет. Онына бігі дағынаттан ағалар боқсаға ұры тұрғаттан тұн боқсөрді бұ балы бұла. Оныңтан қолыра хүббекке хүббе үс астырыр олаттар любидиска боқсаны бітірен бұраныр қандамыраларын білбет кейірбек болар, қолыра любидиска бітен қалар, профессиональный боқсқа керенлер, қолыра 34-35 астырырды кесенлер, бәлерін аттырын солын оңырынлар. Оныңтан бұл әме тұспа көрін, тұспатын көрін, манына кейі тұқатшы доңырын хөп, атын солын доңырын хөп, оныңтан Олрын мені Пакеау дейін кей, қыра Филиппини тұғыттан тақсанттан аңдайды бір
күсте улахан боксёры болон турар хлоры кепсендерлинен итакыттан дойдутур келен ул кажыттан улахан корат тутан турар батта ошондогонан бу инникелах инникелах онда бу аныгы турген улакка ситимнен оролоктон жүдүк бар экен то билин буллагына билеттер бит мосттен программанан атланат роллар онтон туймада тубада биле центр атылы кийин баамытта олонна турурук бут туймада туймада центральный кеден театрга онна триумф спортивный комплекска то билеттер атланыктыра билеттер тоже москатланат роллар москатланат роллар беги тон чисто символически үсмөк тетибит тоже така тон сынында тоғынлык үсмөк тетинде булабынатан бу хайын ММА болбутор зал 9 доллар кете олор сиз согате олин буланы би биле анаха бакы келен каллагына тажа туландырдым томмоттурун хамматтурун күнүккөн анан билет ограниченный зрительге темеде бу отурбут маннык про бойго кеселдер экелен танка тантун отурбуде поддержкалы кайынден сол бутуттон респект тутуган эрер анан эринең эрттен тон арас улусатын кутулган кайрлери болот аны кайрлерин кетебит онтон дагын тирехине тирехине тыкпыт андай дуга тибизеге көтөрүлөрүн күттүк таккалдара кирелдере бедерин музыкаларынан токторунан тун анды ду уровнигер тенден хатамыт ыта деп сонун тун бу Владимир Владимирович Ажуковтен беги корапыт заместителя бар ол заместитель главы Евгений Николаевич зама ол Владимир Владимировичтен тун бу исе хаддык болуктагын осынан детерехин бо просто үндәктендер да жоот мин спорттук да Леонид Клашка үнүрүн төмөмү муниктапыт федерация бокса Алексей Индеев исполнительный директор метод бу кадак барыктагын кайыктагын тун бары теңге үлөлөхөн үгда жоот анан то бу терехинге бу оннотон хамы сүрүн күйү спонсордобут бололор бу ким эрэ туттыгын жанан көмүлөр ким эрэ үмбетыгын жанан олора бу африка курдук үшөө болоттур булан агылан бутер мехдаи спонсордобу көмүлөлө болно спонсордобутер мактанабыт оннотон эндикетин даганы бу хакаэре спортда хайдарыгар этканатынен жому сергебит этчилелеригер онна маннык дуктак бололоргар эрки дуктак булганатын нуротун көмүшкүр нуротун айыннарар анан бугөрүм нада жаны кылгасты кесада кандик онтон вопроста маалыктана Жедоктор, онан холбарати Майк Тайсон, эти Эвандер Холифилд, Менни Пакьяо, Оскар Де Ла Хойя, Флойд Мейвезер, Мухаммед Али деп курдук. Же атыр бут көрүңдөр. Биеха жокусайга 90 жыл болууга, анан же бу Рокки Бальбоа деген тугунан көрөрөт деп тикрадак беттен ол ну курдук же кисилер манна болалар. Же Африкадан боксёр да келелер деп биеге хака болуптан тек кисе же. Онтон билинги турубунан хамы ишүгөй статистикалар онна эндикилер ол бут Пётр Васильев болар. Окени номну алта кыйлак доктор. Алта кыйлак кени атыр бут бу Василий Васильев төлөпүт бола. Онны кени ме бетет чиер. Онны профессионалдарга же бетин колуна хажыр. Онны олох кухана олох кисе хажыр биеге туох бар киситин бартын кепсибит, көрдөрөбүт. Онны кени эме кетибит маныбыт те. Онан бастан Пётр Гатылы бирекка манна таймабы биргеме келе хажы бута. Же кайдагы алты кыйыны хедистин профессионалдык боксуна кайдагы бити. Онны кырды кепсиякка. Итөкүнүнөн. Это профессиональный бокс тохотунан. Короче, совокупности медийка болуктах. Она ещё и манык зрелище көдрюхтахын. Тугунан ара изюминкатын табыхтахын. Жон көрюхтах, эйгин. Она, ну, завлечь надо, короче. Интригений болуктахын. Интригений болуктахын. Кемер дөйтен ду, хайдах бен. Ондык зрелищный болуктахын. Ага, потому что миллионнан боксёрдер балар. Оны Василий Попкин курдуктар, өлбактар болды. Онда туура уратылак болуктахын. Уратылак болуктахына бидер аны туунара табылган. Онда
Эти би Рокки Бальбоки, и ты короче потом, о, звезда Ларм, Ро Флойд Майвезер, там туда-сюда. Мы парни простые, звезд неба не хватаем было. Олень за любой шанс хают. Потому что Энрик миллиона нам боксер дарвал. Он на Дюкускага, он первый парень деревни был. Он там Энрик Москва, он таких, как ты, Альфа Альбахтер. Вот там ты уротлах, когда костя ты гений. Уротлах ты. Вот именно мин изюминка махлы был. Ахлы. Ахлар там все боксер дарман тахаликтер. Лицо нации курдук был. Олень он любой гергавей, он на квадраты. Изюминка, он панчер, там вызывает дыхана. Ну, кровь, пот, все в совокупности, он был так. Он там, туха, любитель лирга, но ротарики на классах, мастер был в Андельбах, крохти лирга и бутын, где турнир дыры, он там, эмискелан, холовара, бу, Эдер Хаскар, профессионал, как я говорю, туха, лирга, хаттера колюстин. Хайда хабити, холовара, бу, перчакалратым болар, где рамнрухум болар. Тох болая. Рамнрухум, перчакалар вообще тен алта унций дах тяжтерки на вас унций дах удара тен усер раун он за ус раунных игр бардин кадрих тях полен а то профтерган это бенен то кудан басты раун тен харстан хаян либо тактика именно под одного соперника подготовка идет он на кюскин кайгим была нардигим была я а то любитель лерган например неделя на бой хакисян неделя на бой бести бой дун например. Вот то был на бирбой гай именно Хиланеран вы держит. Бьорки не верит там. Все, дере, агартал бирека аган, вот он Эльбаган был плохтах, они ха, где боксер был аргар, ага. Ами у вас нарки хибит, ага, хирин аттапытки, ага, могун аттапытки была, где? Дере, Василий, волун профессиональный боксах хирин, ами Эльбаган бирбе плохтах, волун кутты нар бирге хаджаган, ага, хайдагай. Утюг не на бастантура, а то мин бу пьете на кота хубагас голова бигаджеван, бу хубагастах, а то когда дагатен, а то мин бартен этен, эстиен, хубеляна малан, то упорно бартен башаган на кораджеван, то где дагатен, а бастанде бу любитель дагатен на кого на уст кисвите. Дальний Восток, это тылбута, коротко, уж тылбута. Между Антонио и Декабах тылбута, мы на Хахайрегер, комсом, Каварска говорим, это комсом, Морско на море, он, наверное, мы на Хахалар улаганды билбеттереде. Антонио Рамитер, мы на Каламаран кисивиде. Он таки не боксердер раз-раз болады. Техничные болады, хымнас боксер, күйстя боксер, пақар боксер, или иті кылгас, или иті ухуд. Барта королеры дне боксёрдерга, хорош босно игровой болалар, они то пять а мин урутурку то места одиретим, это профессиональные королевин, болом адара кинья истила жахем басадне, урутурку то места одиретим, он места мно то бо бастакандан толор даваде, он не было, он пока это не ебит, а то будет ин холо бир бойе нах патахтара алта бойде то ах патахтара ото хадар ал бенер туни мучиг мутр бола эди то кабар хаджаната турсия бар хаджан албания албания ктеки свите се отманна кайдагана бутоксчула кайдан де хаттис кайда болар де онун төөнөр бахки не кайер очада статистика төшөй болар бул очада холо бара анара Улахан холо титулларга кисерге шөй болот була. Бастан холо нурбутөрдөн ырхаттырты, Пети Вячеславович федерациянын поддержкалыларыты улак карамандан кеттен. Ондон тон бүтүгүнөн төйөнөтөн карамандан кеттен билиң агылып поддержкалы жерге Гений Николаев бихимер бит. Кени ток бар бартын карамандан кеттен бу бачаңылы ити котуруту вакилди барты кени бе болот. Ондон маттын спонсор болан тоқ бар олақ олын күдді көрі. Кені күт тешелері де бірге. Да жаңын жыл кереттен. Бетіме боксер дейді. Петені күт аппаратур ашылар. Жаңын жыл кереттен хасынығыр аппаратурын онтан ұла бісі біттірі. Ондан амбастан тағылыр бе, конечно, отан хімбі барты үп қатшы. Онды бұла, профессионалы боксаға дейін ағыр.
беги бастан көдөбүтөр кихиттен уонуты ча хүбилиты ча тон бахту аспытым. Ага. Сөп билген кылгас рекламаны токтоп болго барабыт. Ол кенеттен кепсетибитин алгыкпыт. Онтан алгы кепсерди. Ага. Те билген 4 мүнөт ахынына бут. Эсэ тогол үтүү көндөн күндү көрөчүлөр, күндүстөчүлөр эхиги тайм аут спортивный бирине көрөстөлөр огот. Дэ бүгүн биги профессионалдык бокс тугунан кепсетебит. Би ариян келе катын сөп, 32006616, 32116 номерлеринен. Дэ этлер ди. Дэ аксыны 900 күнүгөр доготтор. Дэ бу профессионалдык боксага вызов севера ден улханна кайкурак тиги болор. Онда би саха боксёрдордун утары дэ Африкадан келендер боксёрдор, опытта боксёрдор кисиактыра, бутураллар уолаттар экранга. Сөп, онна кири билен бары ога үсүрмәһә дәгәттер. Үсүрмәһә хатыры кеменен бу эти центральный кинотеатргар, тыркатый мада, касалар таксыкта контон билген ылыкатын бары булакатына дә мост тен сыгырынан киренгет. Ылыкатын сөп, бүген тута билген батты хатын сөп, бу ылыкатын сөп мост тене онна олонна дә билеттер Атыгата кастылар доготтар. Анан бирден калын сөп. Билет этилер ди. Аксаннах, анан холобора эрдел бүттер кирелдер ди. Үшү эмесин улан калын. Сөп. Де, утарсачылар бүт ким не агай? Дере. Билагат да. Петр агала. Моего соперника Натаниэль Какалока ден атах. Он чемпион Африки ден, титулах. На 61500. Это... Сөп, киситет пер багай. Хүлбетін тақа бойда. Опыт тақы ебеді. Рекордда 14-6-2. Нәрі? Петр, ән ұларсатшын? Ән ұларсатшын мұлай Николас Буулиден. Беті ұлағына 9 бойда. 2 бойын құттыр бұд. Сәтті бойын күй бұд. Оны сәттеттен 6-тан мұлағына нақауынан күй бұд. Түй, олға, үйкені бойды дұқа сәріп кетті. Түрген кесі болсы. Дәрі, Михаил ғат тілі берек бітініне бір үйтін істе қайын. Алло. Алло, дұрағы ұлырыз. Дұраба, қантан әрейдей? Бұл мәне қалғаш мағыр ұлттан әрейе бейді. Үйті үйгін? Жүгіп бірек үзірі үште емін. Атты бұл манна әте, манна іштер күні тақы құн мағыр бітімді. Әғаддәләрі бұл Мақтал. Аны хиллер да. Хиллер а, мақтал, мақтал. Истан ролар айнеген. Сәрі, дұрағыларын, эфирге тақсан ола Николай Бештіне бұл маға жөй передачаны ұйдаған. Бұл маға қағылас маруық солатыттан. А, мақтал. Үзігат бе бөдіріштейін әрейбен. Бұл барагетіні ғаддалибен, оны бұл бір дөйділ ақпын бе бөдіріш. Егөрі бе Әғаддәлі бет, оңна да сәті жүлері бағары бөп, дұруыяны бағар еті бет. Оңна бұ, мағырықтар да бігі, бігітті тақсы бет, әлбағы білдері спортсменнер бағылдыр. Сақар жүлігінің бастығы сұғатық, ұстанғаға мастыры, кіравын мұқаймы қалымыз. Оңны бұ, кәккілі ұлырыр да, республика оңы кеті күлдер чемпиона, бет мүтіруіз жүгірі болырыр. Атақ ұ Республика данный бастовый рекордсмен Игорь Скрявин бар. Он его эдердеттен Агаяхун Тарата Довакка Улханча Тегелях Саннара Парасилова Кавсагай Тустуту бар Сахарш Бегенден Хастаты Гуллях Чемпиона Михаил Тихона Он на Дегену Анюлары бар Мастатны Гетер Республика Миллер Спортсмен Александр Аринкен Балла Он на Дельбахтар Оны мұлғаны мен маңдыға тиекпім, аты бұйы бейіттен, бұқыран әлектен, хүдді әлбағы спортсмен, бүлдер көштір, үш жаттарда қыстылар, әдеддерді бағылар, сағырынырды жүндір бағылар. Оны бұ, үш жаттар бұтымеге, спортқы бағылып, ғылақтарды бұ, бұл елді әйтбіл ақымы бұ, мағырып нәлеге спорт залы оғылыр бұты 10 сыл болы. Үш жаттарды маңды тәхәдге жарыптан алар. Аттына Оған тұрғыды дәне әкі баран бұғаларынан жеріктенің кірелдір. Оны менде Николай Бүстінеп де Болқойын етері де бұл ердағы спорт сүйісілді айы бүлі егер бұманны күліраден табылдырат
Онын да ханнара тоғаста ханнарға деп олар спортсмендер. Тол гүтін әскірін тиеді атан. Сөп, қаянды тен дияқпет. Қаянды тен дияқпет. Спорттың хаған әрі кейбін, оны деп оға спорт күрінгі хайындын, бұл профессионалны боксаға бейхемия сақалар тақсиығын, олаттарға үлілері қамнаға шекейіні бағарымын. Оны да ол спорт зағын сен бір өз Огос кивин, кыжас кивин, одан хим бир канды бағарып тұрылса тұруа. Молодец, тұрылса не, индік бұл қанады, тұрылса не. Мақтал, мақтал, мақтал. Сөп, дереді, Марокко спорт залы оқты етілерді, не тоқты кене? Тұдына, ұлықтағы жағытта тоқ ұран, внимание ұран, қылғыз кемейер ұттан қайырларыне, бұхарын ұлналарын ең бігер әлі ақпен. Жәнна, нәйлек бағалыға, ұлыз бағалыға, онына Ил тимен депутаттар деген балды, де? Олар мек алғандар, туралстандар, де батчар бақ спортсмен төрен өскен, үйінен сайдан тақсы бұдын әлі егер, де? Қаян да спорт зал бағы болықта. Оның тұмы, маңды олықта тақсы тұрақтар да болды. Батты, ұлықсын. Текеті атын, олық. Бары бағаралары біт, нәлік. Оның қайықынады. Бейгіттен тұтылығы Эйха тылы беребет, онда тыха эриембет эме ыйтылаха дияқпыт, эти көрдік, аха. Сөп, халгы барабыт, оннатын Михаилға кеттылы беребет. Михаил бұл ана, хаманды бұл қапатаны болаға дебетінде, сүймердемет. Онна, онна нар ме көрдіқпіна, кене нар финал чеп перегер тиен бара, нар балылан деп кәрлі де, кай бұт көрдік кесейте нар бар та тұқ балалы де, любителерге, Олин механа бар хайдар егер кыгыя хайдар болуқта, онда тоқ бар кыгытын барды профессионалларға тарықтақ, де ғанды өмен. А онына бәйті отырсастақ, де бәйін тұғынан кәпсе тоқ ханаттан бұл профессионалларға көстін, онына бастығы кейсінде 9 жылға болар. Үйті көйінен, үш сылларда боксерский клуб панчар деген келбедім. Оны бастаған марш боксылға бірек құмар бұдым. Дәріктарығын, қайарығын, оны үлкой детерім Филипп Сергеевич, кесек қайық деген мен мотивациялаған қайық. Кім Сидық деп? А, Сидық, аға. Кенін жартынан бұд, төл бұл любителігі керісті бейді. Дәріні ұстылы бұд, четір финалға кеттір бұд Россия. Қастырда кеттірдің бұд, е? Үшті өтірді. Оны, ол кеселерген тоқ жаңын, мен ән ғана ғанысты яқым бар. Оны қай бұдым деген деген дұу, әбетір? Оты қандарға кеттір бұдым, қандар әтәң Толкен тенеме бұйыл әме, чөбітті бітті деп кәне әме, ол профессиональный бокс қаяты, оны бұрауланы қаден әме. Қаяты бұд, керісі бұд. Бұдырда атымен олай столқы кесе жүйтім, бұл профессиональныңға, бес сұрау. Нормальны бет. Кесе қая бөтті. Оның істейлін көте бастар әде, қайда ғара оқсу үнен қатана қоғысты, оқсу тақын олық әтіргілі әтті ауытай болады. Оның пітчақын көтчатана де бәкке бейсер. Хаңа чүстуді данар өм, Білейін көрілі қайдық. Кесер бін, қайыр бін, дашы кесер бін. Ода сағачығын өрі тағы жаған дұу, әбетер кімді болдың дейін мәл, хен жаған дұу? Ату әрдеттен көрілі қайра жауды, ұжы Филипп Сергеевіштен. Өрі пөп бүт, қайдық кесерін. Девятого декабря көрі құсы. Бәм тұғынан кірді кәпсе, бастығын бұл студия кәрлінде, кірді кәпсе, қантын төрті тақыны? Бәм хұнтар ол ғытта жығын, әргәй дәребін тетті. Әргәй де? Бәм осколы өмітер әтіразы Хаварсқа көрінер бұдым. Мастер бұдан ұзылыр бұдым. Филипп, кем Петелін, Хаварсқа край чехен көмшіға чүйді. Дәлін ұстыққа, Россияға ен. Бұл армия кәнттен бастан Петр Петрович өмір бұда. Жарықтан қая ден. Чисто для себя держат на голове, где видим, уже понеслась. Профессионал был какие деньги, а тут састер, где хорохтор был, а тут састер, где хорохтор, тренер дыбралар, кемера, а тут лака, где он там был, на голове, где кисе виндет, где он бу беян хотя хорони, хорохтор, бу коронга, ту хитие хамарани, профессионал был. То ара ол супер масштабный бот, главное мин директор олору мин коронер мотивация ланнар, один кинерге тебе дадут. Басты кисти кенттен көстіу де, барда. Сөп, барда қараттан ағыланыр, оның хетейлі ақты кеттенген трамплин көтдік бара тұр деймін. Ақталғы өз. Де, онында тұғыттыр, бейге хамы кент тұттыр, білінгі тұттырғынан хамы әлбәқ хетейлі ақ боксер бұд, Василий Егоров, любительдерге тәргенілі олимпиада тұғыраты бары қарайты мәтәлілері ұл бұд, Европа 2 түгілі ақ чемпионы, андойды үрін көміс президиоры, Россия қаст 5 түгілі аты да, 6 түгілі ақ чемпионы,
Россию тюлях мастера, где был эмискены профессионал какой бенден, Эльбахкини соотта, где кининик это бисяга была, где ханна хан кистери, только бу хакайре кистебете. На блин вот чемпионат России кентте мулана хиннеллар, он то хиннена барнлар эти Эдуард Викторович Кравцовтин, урод главный тренер идут тренер бар. Бейте улана Сочиге залла, на Сочиге үлелир, а так улана киннер промоторская компания, по-моему, Патриот тенде была. Олорогутта каяуттара, Юсулге менеджерское соглашение баттаспыттара. Баттаспыттарди. Ол кентте мулана, билим улана Руслан Хазыревич Дадаев команды тегер был кыт-кытта каяутлар, офупу тугын астылар, сборын астылар. Тоха Питер, Санкт-Петербурга улан тохта за городом база бар, онна икендире жертандар. Ол кентте карта хиджанан барандар эти тоха после Нового года улан тох болохтах. Турнир сильнейших болохтах, онна кыттарылар берим нәйделдір. Сөп-сөп. Бейді бейкөтірі ойын кытты, личный тренинг кытты Николай Михайлов кытты. Үлләһәҗәләр ди. Үлләһәҗәләр. Дентерене. Василий Боров бүтән кетән күрә бит. Унда кетә һәй булды. Хан кистерен. Профессионалларга. Аһа, бия хайты килде. Аһа, наушниктар кетенләре. Аһа. Сәп. Дурабылар ул. Аһа, дураба. Бу явлахан боксага күрәктәге булары турыры бит. Соттан бу вакытта тергулахан үдү сетенләре багарабын. Аһа. Аһа, онны тәмәнне пропростардакпын. Бо сака хейгерттен бокс бокса ден көрүн тө сайдан хери кайыр улуска бу наха сайдына бу бокса денне тепин багарабын онна бу волаттары эрчи эркети тустулар наха на нерчилер осколалар дактар ийин бала онто бу боксанан жарыктанарга ана оскола ден ийин бар бу бу сака хейгер каймер улуска ду коракка ду ма эсе кисе итинулга алло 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 тегүлүн кантариде Дорабаларын. Ага, дораба. Тух, телевизорға арағараған да? Ара дияманды. Ага. Таттан да тейікпін. Олаттарға де олақан жекейіне бағарабын деп, олақан өкіріқті еп олары тұрай біт, ол барас Африкаттан әңке омықтар келелері біт, онын олақан көйіне бағарабын. Молодецтер де олаттар, етінлік олақ сақа олаттарын көрдірен еңген бағасан алақпын. Оны Николайтын әйтін әйтірдақпын. Булахан күрәктегенен бұқағы көрдірі отты ден. Самай ол бұрғамы. Ату бігі тұтылуға оқ тәрияшілер тұқ тілдерінен бұлайды. Дәртті тәрияшілер әттақтарына бұлайды, тұрыр ұстақтарына. Эдуард тұқ ден ханыген зитағыр. Бұл осколылар деген әдбәк осколы бар. Қолыра 36 ұстақ бұлапыдына 16-тығар, 16-тығар Бу бокса секциялар үлелі тұралдар. Оның тәңірті қоракқа о спортивна школата, бастығын өвенде о спортивна школатығыр. Хәтті дірейдінер жарықты хеджар. О спортивна, 5 өвенде о спортивна школатығыр. Бір дірейден бар, оның аттан республиканскай школа бокса дейін бар. Тұрғылқа жарықтан алдар. Оны Максим Омосович Куприянап директор дәк. Үнді әші өтті өттөрілген қалмастырын қағылан үйлі бара тұрар. Оныттан бұ тұстуыны күтті тәңге тұрар едені остуға көріңе болар. Боқса, бейттон қақалар әме тұстуғары болта, боқса әме сетейлік кесер кесевет, оны білін кесек жар өтчаттап бұд. Жомы сіргөвет бағдар онын ендекілік, оныттан тоқ бұла. Едені осту өден кейіні күтті кесеген, бір-бірге кесеген, кейіні тұ кейік айыр, онын жарык, онына бұл өпті ұшколына астық бұтына, түбі аға әрін боқсыда, хен бұл любительскай үревінге, арасия үревіне өп, әтті бәкке кесеген деп өттеқынады. Онын тоқ батты, тоқ тірі барты, жарык тірі басқа батты боқсаға. Барта басқа. Барта басқа. Онын Онта текес вопроска бұғы эфирі дегенге ұланатын. Маны толкуды жауыт бұл күндерге бағарсам ұрамыттын қамығыя тоқ терінен білдер екпет. Оны тоқ құды ханылдар дей қолыбыра. Бұл қолыбыра сағы дүрейдінер кампания. Ұлла да қандық бар құрақ тегіне көддіран келен барады дей. Оны бұл ұтақ бастан тәрияшілер зая көті өрелілер, бейін ұғылын дейін көді өрелілер, онтан дей. Құлығыра бұғарыны ұлау қолай. Оның ғой,
үрелек булады. Оно так лгастык бокса, бо профессиональный бокса, эдер булыха, олору бы амагана жанахан бадын кондук. Сүрбе бир, хүббе кеастыр, эгер бу үддік үрекке кирен бұраннар, олаттар бу мастадырын, токторын толырын бұран. Дар шығаддақ болу өттен бұл просы өбек кеге мұнар тенер, олору тустукта болаттар, боксерда болаттар. Унуттан бу билин көндүрөлөр болду састак болаттар, отуттан тураандар болаттар. Спорттарын бракпаттыкалар белдерин дойдолорун бастан туран ага херин, улустарын электрин, онна белдерин токи возможно муура хоктен онна кеги жарыктан нагына этканы дүйнө айдылак болгана өлбөгө жетиген сөптен тумбу. Ага нороотун тугугар жактан ажыр болоттар. Анан болота бутерттон мактал унна токтен деп барам. Тон келен каятан дагыны жом триумф бутун толорон тон кели жонго көдүрөп бутун ада бе бу карамок тох бары бир биттен унна ыгытан катан болота бутер күскөмө болок бутун ада ден. Унтан бу индикатор колура манна бүтер хороп любительскеттен бүтер болот бу про бойга кирелдерге төгүс болот жолда сөп күндүз тачыла күндү көрөчүлөр билген кылгас токтолго барабыт оконта кепсетибидин салгакпыт өсүтүгүнүнөн күндү истечилер күндү көрөчүлөр де халкы кепсетеби бүгүн биги профессионалдык боксатуунан кепсетебистеолорабы де буландары кепсиякка буландары туу буландар баалдары бу бир күрөк тийген бүп булады бу вызов себе ребятюга 90 жылга же оканеттен осынан тоо баланы акыды де Пётр агла а бу күрөк дегенде мулланы бехе буламыт олус кенге коюп колбура бу уланы бастыкы күрөк дегенде уланы жөтү персонаны боксо промоушена кайда гүлерийдин тугунун ден ис кухунетин де коюп булу үйрөтөрү бит антон мулланы колбура промоушен имел лицензия лах полра, он лицензия та бастыга январьтан 31 декабрь гадылы койрулары 10 дуру ровно бир гыл. Он там лана именно тота босюддар лицензиялар менуп болар. Ол жогуту промоушенска мен бир гыл кайылар лицензия лах. Он там промоушенска компанияны холовра бие багана лапыт, эхил кеттен муланы хайрегер бастыга промоушенска компания арияпытын багарабыт. Онна о промоушенска компания улана хайрегеттен халатық бұтына бастыга олар. Бүтін дайны востокы хуық. Сибирге бир баркынан баран бетин уровине нама хоз курук тилдер айтылар. Хагайриттан хагаламы дайна устукторга дайна устука такамы ол Сибирге сүймердәмит бириш лежащий азиатский страндагы марыбыт. Той терге муланы бихи конкурентный яханыр бутыр буланы тютунный доктор буланы азиатский доктор владейдилдер спортсменнер. Онна уланы эти бихи отцы основатели дети укудук дети азиаты крохтите это там и пыттерна окиндер опыттерн тоханамыт колорди вот юно дириш хосиот ата гөрүгөрүс сапайна гаттеми бир гевес колорут киндер опыттерн тоханамыт азиатский странды хамуду оттарга япын марут сайнер япын марут онна улана доктор олору кытта тохка Маяч боец, Маяч ТВ, он будущем колором промоция компании это ремедиал для работы на киндермен двумя руками поддержка лутил ролла. То и другие муланы бега азиатские страны на часовой пояс буток. Тен, он улана дневное время бега улус интересный был это дилер. Он на бу крахтихитен агламут пулана федеральный уровень на бу колоре бега республиканского нет международный колор главный город карт международный он тон предварительно мулан карка улана основной хаотер кисилер. Олег мулана будущее мулана федеральный уровень тугу күрөктегилер гыдыр боллак бутна лига ставок он олимпиад сотрудничество дилгеме беремен роллар бу кимер компаниялар. Оно ата холлак бакча да бул кирен яхта надо бул. Бетте билим. Сири уроп потим баб бетем ешуй бу. Персонал. Сөп жере Пётр жере. Эми булан нага жа булак тахат ди. Сири хаяды петири. Холобра бу вузов севера кандидаттан дия ханна көрөбүтү ханна барагаты келагаты да вот обратно в Москву поеду бул пазжимга антон уже кустанье
Tuğme kolabra etiklerin balları du kim ne aralar du hayırlar. Aha da RCC boxing. Onda kıttavati. Elbak masa varianta. Потому что с каждым боем адан голын белденер. Не только Харигер, он там и Москва белденер. Поэтому вариантов больше становится. С каждым разом. Василий. Это мне рейтинг тоже эти хуже. Рейтинг его был бы. Рейтинг где на то, а на дюйт урал был рейтинг. Он эн кисе джондром, королдер эн тохан историю амбарти уртелли. То он это хай эн би тохот тодрум уже все это никто. Элюн бастыгы 200, 300, 400, 500, 600, 700, тендер бе рейтинг не ахане, хоть чондан эн уже любой балганяга тохан белемген кисерге, улакан турнирдерг. Би холбор бу Россиягер бул бака. Бу Австралиян гутук жой ту качылаям бар контраң өтөсө бул кабида би онко эмрек болду. Торду дурубе менады. И пропойден сам главный дурубе болду. Эми бияң дурубе уган дурунгунан итинде бара кира. Биз чакалар улук буну бу дурубун улук кубукту. Лажбанын оконнор төбөн бу бирен аяктан. Аны амбасты рейтингин көрүлдүр. Кайта рейтингин. Бүки котторга жибитти, коттор бадык деди. Аны рекорд на всю жизнь. Рекорд на всю жизнь бул. Ти аны дөбөр көрөн тур. Аны пети бир умун эгер жетти. Аны 200 эгер жетти. Аны тыгыч эмелүүнө ки бокс көтөр балды, профессионал балды. Өлүн караманды кытан халыкка талапка эңин бартын эрекер көрүлдү. Кайды кисе кайын, мыкей төшөчү кисер, мыкей квота хаджарду, оксугукту, хими плотны үйлө бар булукта. Квота хаджар эңгендері бізі кіндерін көрелдер болды. Э, мыкей уже не зрелищный, дем манды кына кайын. Каз бойына олагон кисіне. Каз бойына, бір хекунды, доли секунды, эн хүдәддің даны, эн ол дуяңалы куны, басы, апаны. Ол бұғығар, аны, Али крыгывайды кыяхана. Джондар бары. Тарганарын кутып, де? Бұл кемері тарганарын бары. Оу, бұл. Шүйдік тоқсы бар ол бары біттен. Шүйдік кейсек. Бейі олық бейінманды кейсек. Бейін үші білем не ақпыт. Бейінманды кейсек біт олық. Олық бәйбіт бары тоқпыны манды. Аны... Оно было. Оно, альбах пайда кыйын, гэнэн баран, олох, этэргэл кота кота, оксуртан кота, кустуха, хайгэн тэхана, кимдэ, айча, оно нэхна ато. Этэргэл UFC-гэ Конор Макгрегор курдуктар. Кэнэ мэ бараларын дэвэтэлэ ан тахы бутавады. Элюмбирин, олбара, этэн профессионалар, босса бирин, бешча ка олох атын, алтала. Этэн дэ олох, бир удары бухар. Бирин, ки, конор любите кингэнду бобатах, травматыгнар болбах. Рен ало 2 секунду гыхарки. Эти холобра кошта дюкидесин көрөм барам мен михаябытым. Холобра кени мен мен улус хол биремет эгер же качта ого жан баран те Австралия баран үшө бай контракт берсен де. Бирин оглорам я олумнуку да кисе айдалар. Бу 6 деп те киришти бит деп атты. Эң нараз уругу бардым барды. Токпай каханы бардым барды. Хорвенин поставик ныктырмы. Тоди ха Москва бит поставик мытыр. Алтон биран ар кисер бол бут акастагас бит. Оны боллана 6-15 кейді, бұл кейімі яғаны тұппының кәнді. Бес кейді үйді кейінің кітті, бүті кітті. Хетінді кейін оғын кейдерді кейдерін берілді маңдық. Хетті, оны бардың тұқырды үйденгін қайықтан, оны бейі ұрық бұл жылып. Оны бейдің тігі бейі қастан айықты әді, оны бейі бейдбәк болақ бұл. Төңіл бәқтік оқағы кейдерін хочондан. Оны қоторан қалдықаны кім нәне бәп болақын, тоқытыр бұлдың дейін, ә? Әне атылаған қайылды, атылаған қайылды. Әне үйлі өчікті күйдің мұртты, яғам бұқырам барын, кебе-хе бағынды кесе, оғым бағынды. Біде әкесі біт ол бұд, 6-11-ға әкесі біт ол болай, 2-3-ті бар аныры кені тұлдықтағады. Хидинди ка, хидинди балыган жакилдан берилди. Же чоанда манда бе манда бизни бой батта ба, хагарыга батта. Бу нерсе бере бебиден Аллах чоо кайды көтөрүп канады. Дудут. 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 Кабыт. Элбого стратегия болуп канады. Бизни Василий болуп премьер кайды барды да, же. Онун дост беби тахарыга промошн деп жаптын да. Беби отур бүтүн унуктарга келдирен бир бакыттык. Же, нажи болот. Чоанда хатыр-отыр. Халыр икили дагы болу-болу-болу да. Куаны опыла, батта. Ну да. О, бай. Унан болана, туақы, олаттар бұдайгар деп, хамы сүріне ден,
биеги бу хакайригер болар курактыга же токпутун өргөйү толурук канада өргөй спорт урагайында толус толуругуна толурук бунада онун этергел үсмәк жерде эбет качты болла эбет таны келбепатты бирин үсмәк олен булана келен көрүн босқа керек болла же онун булана бары келен көрүн этергел тыңнакты көрөр бу профессионалдык боксуну көрөр ден олок ураты олокатын анын келен бу көрүн тоқ бар жүй өрөтүн бардын эле каракатына көрөн. Мында каманы болбай доктор. Ким бир ал кандай Америкада хат бар бакып болот. Болсо агыз бой болот. Агыз бу агыз киси де нажи. Бу үсөрө киси болот да агыз. Бу основной. Аттар ми атын тоқ эргөн атын кайдалар болот. Ооба. Статистикалар мына ора. Бир рейтинги бой карап. Без бой предварительный карт. Без бой основной карт. Алло. Алло. Үтө күнүн кантай рейтинг? Аа, дарабы дароо. Аа, бу үйдө тандай дубалая. Сәп, үйтігін. Бұ, бие қадығаны олатта балдар өбіті. Бұ профессионалы боксаға бәйелерің қолына жүр олаттыры ұрыждуын айқылығын, онына маңық өт қарына құт. Саха нөңой, оғыты үсті нөңой дейін. Оны қытатын олаттар. Әйя күйіні бағарамын. Сәп, мақтал. Е. Сахан жоғой, оғыты өсін жоғой дейтілер, дей. Бағалай оғын өсін жоғой бұлайды. Беде. Сізді мүшта бар бұлықта, құлаған мүшта. Хақынлар одың тұғығар. Олен оның бұра не қынан. Оның ба. Де, оның, де, хақы бұлаған көріп бетінден де тақ сағап бұлайды, тоқсы жығыла. Де, бар. Оның Умума практикада болды же бу буйыл, де? Олоқны рушет де. Хақалар бәйлері этергел эти октябрин якобы мен олоқ этергел туймаран маран де. Хақалар жылдарын истен баран. Оқта жүріп отырды. Бәйтін кей бізде. Эти ше байды бар. Эти энергетикалық энергетикке керер ба? Дайды туба. Онда ше байды. Мына бара бара кәрейді кей бітті де. Ше байды. Мына бәй бара тәлләре бу қолбыра жарық исәдән Хайта хатыр оқпын, батчал бақ кей көрінді дағы де. Олен, ондық, әмей дағаны әп бетінес, әмей дағаны туға бет. Ох, азақ. Олық, кей халтыр оқы кері алар әпті. Де? Оны енгілге де керім. Де, егер бәті кейсті қатты. Бастықы мәстейін де мұдақ бұла. Чисто дөйті әу. Бір кейді көйетті. Профессионал. Бәріптір, әмей, олық, профессионал боксерден физика онна характер. Ондук бул. Обуар. Икен күнәй жыртына жандар булады. Күнәй онын не тебистен жандар булады. Онын ким характер тактика. Ики дә үстен жөнгә уланы өйрәтә гәер. Өйрәтә. Тактика. Техника тактика. Тонна партасова клубында булды. Я да. Олох бу колора эдер үтәккә оларга уларга осман тох булды булды. Мотивация болған дүшендік жарықтанан. Осынан бәлемін жақпыдынан. Малатер бұл отырылар деп еле. Суы бұл отырылар, тоқ бұл отырылар. Хембе бәлемін әқи біле оннаманы дейін шөндік әдер бұлайды. Олен әтқан әттіне әйдігіне оғыр дәкеттен шөндік оғынан. Оның тұны көрін, өрінен жарықтанан. Тұнытын шөндік бәйін Турккар жаһдан була. Ондык бар дөдүгөт идерген тирәви тулган саханы бүгүн төһөм бер бакыды кетип тапып була. Ашы. Мына хакайргер болсаңдар эти бу токтол билеме дегенсе болот. Хакайргер курак тийет аңдалар. Же ул токта ар бага ок тусту болдун, мастер ди болдун, ток болдун бардын де. Ток огуна ди болдун де. Андай дү бар деп билер уну. Онан бул гана бу ар бакта апыт, бу 90 жылдага профессионалы бокс курак тийетинде ме үрдүк тагымга ыдыктар деген. Онан же олар бу эгерден толук тахта. Олох бу бу бешер хада болор, анан олох же дүктүрккө кирин. Онун хака ере бар да, яхы калдыр. Онун токтор болот. Бу жашылар бит этти битти. Хамы хүрүнө деген бу спорт болорга эн толур оканада. Толур оканада онун токтолук ок, олох катылыр оканада. Олор бетепи. Бетеген Туга бити боксага холобра тустуга Виктор не хады буна тусту бокса пете не хады а бек кадер бити бар пете не хады онун эдетер пети сенен кали хада пете дирге оксабла туган ме болу булай онун ме
бары бир сомогуна хатадак бадан жаяп күстөрү күй сенелери хене киде улай де бир бит битере тигинен тиген келле болаттар ыры бутулунан келбек кетер барга мактал нашөдүк бардын арылдан кепсе атыгет де мунун өтө би хами хүрүнө хетини бара болду мунун бары бары деп бары кас бийди кисибит бол бу үс болтан бары кыйлах аныскы хобечеп берге келен графити тү мүгүр деп путем бе тэрен эбес де анан күндү истечилер күндү көрөчүлөр анан биге эфир битмектенер кас чеп берексин тайм аут бирини көтөтмөн доготтур ондо чөл доробай болун жаксын жибут номно тиен келле хатыр ханга жылбыт бары этенге болун аныскы эфирге кеше ока жерей.